Gadewch i ni weld sut aeth Noriko ati i baratoi'r pwdin. Be ti'n mynd i wneud fel pwdin? Pwdin, hwnna. Hifenia efo te gwyrdd. Te gwyrdd. Dwi roed wedi gwneud hifenia cartre. Ie. Dwi ddim wedi gwneud hifenia cartre roed na. Na fi hefyd. O ie, tro cynta, ie. Na tro cynta i te gwyrdd. O ie, reit, iawn. Oce, reit. Beth y beth cynta dyn ni'n gwneud? Cymysgu, wel, te gwyrdd, dwi'n mynd. Byn bach yn sugar. Ac dŵr foes. Dŵr poeth, ie? Dŵr poeth, ie. Un. Yn gwneud past o ryw fath, ie? Mae o'n edrych fel bara lawr. Bara lawr? Bara lawr ydi lava bread, bara lawr. Mae fel gwymon, mae o'n... Dych chi'n prynu fo'n y farchad yn Abertawe. Rwan, gwyau. Efo sugar. Ie, iawn. Iawn, dwi'n meddwl dyna digon. Rwan, mwy sugar. Pa fath o hifen ydi hwn, Rhan? Hifen sengl neu dwbl? Dwbl. Hifen dwbl. Hoffi dwbl. O, reit, iawn. Wel, does dim calorïau yn y pethau eraill, felly. Dyna fo, ie. Calorïau yn y pwdin, ond felly, iawn. Dwi'n mynd i gam i nôl. Dwi'n tasgu. Sefyll ar ôl. Ie. Dyna digon, dwi'n meddwl. Right, cam nesa. Cam nesa. Cymysgu. Cymysgu, ia. Te gwyrdd efo gwyau. Ia. Efo'n gyrd. Iawn. Mae hwnna yn edrych llawer gwell na hwnna. Ar y top. Ac wedyn rhoi hwnna i rewi. I rewi, iap. Iawn, mae dyna ni. Dyna'r cwrs olaf y pwdin wedi i wneud. Ac erbyn i'r gwesteion gyrraedd, mae'n barod i'w fwyta. Croeso pawb i Capel Hiraethog. Dyna cwrs yn trydydd. Hifenia te gwyrdd efo coch wedi berwi efo sugar. So, beth i mwynhau. Diolch yn fawr. A da ni gyd wedi bod yn edrych ymlaen at y darn yma. Mae'r lliw yn edrych yn well. Mae'n edrych yn well ar ôl rhewi. Mae'n goddau cynt. Mae'n diddorol iawn bwyta. Ac pan o'n i'n bwyta'r sushi a'r tempura, o'n i'n meddwl, mae'n flasus iawn wrth gwrs. Dwi wedi bwyta flasu rhywbeth tebyg o'r blaen mewn tai bwyta ar Cymraeg. Ond mae hwn yn hollol newid. Mae'r flas yn hollol... Mae'n antur o ran flas. Dwi'n gwybod bod hi'n blasu siopan rwan. Mae'n diolch yn fawr. Fel arfer, dwi ddim yn hoffi te gwyrdd, ond y tro yma, mi oedd yn flasus iawn. Oedd y pwding yn wirioneddol exotic i mi, achos roedd y hifenia mor llefn ac dim pryd Ynys, ac ar ôl y pryd y fwyd, nes i ofyn am fwy. Cyn i ni ddiolch i Noriko am y pryd i gyd. Wrth gwrs, mae yna un cwestiwn arall i ddod. Cwestiwn ola. Cwestiwn ola am heddiw. Reit, a Noriko, na i ofyn o'i ti i ddechrau. Iawn. Disgrifiwch eich hunan mewn 3 gair. 3 gair. Ymlacio. Wedi ymlacio. Rwan ar ôl gorffen y bwyd, ie. Ymlacio. Hapus. Ie. Ac gyffroes. Cyffroes. Mae'n amhosib. Cogydd. Ie.
Brwdfrydeg? Ie. A hapus. Dwi'n hapus. Cogyddes frwdfrydig hapus. Perffaith. Wel. Perffaith. Hen ddyn dŵl. Hen ddyn dwl. A ran y 4 ohono ni, diolch yn fawr iawn, Noriko, am y croeso i ddechrau. A diolch am y pryd bwyd. Hyfryd iawn iawn. Diolch am dod. Diolch yn fawr iawn, ac ydy hi'n gywir i ddweud domo arigato gozaimashita? A da iawn do itashimashite. Da iawn iawn. Domo arigato. Noriko, diolch yn fawr iawn am y bwyd. O, croeso. Mae cyfan di gorffan rwan. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn? Dwi'n teimlo wedi blino. Ie. Ond hapus iawn, ond dwi'n edrych ymlaen. Just mynd i gwely rwan. Ond pa mor bwysig oedd o i ti i ddangos bach o draddodiad Japan a chyflwyno bwyd o Japan i bobl fel Mary a Tom? Dwi'n barwch dod o Japan ac dwi'n hoffi y dangos rhywbeth wahanol i na ffrindiau ac yn pobl yn Nghymru. Jyst yn tanlinellu ffaith mewn gwirionedd, bod dysgu Cymraeg fel myfyriwr fel Tom a Mary fanna, ac fel tiwtor, yn brofiad rhyngwladol iawn, achos mae'n un o'r pethau hynny, dyn ni yn, fel tiwtor Cymraeg oedolion, yn dod ar draws llawer o bobl o ddiwylliannau gwledydd yn dysgu Cymraeg, a hefo Noriko rwan te, felly, ac mae'n cyfoethogi ein profiad ni o Gymreigdod pan mae pobl yn dod ac elfennau o ddiwylliant arall i mewn i bywydau ni trwy gyfrwng y Gymraeg. Pam sy'n rhaid o fydde gyfrwng y Saesneg? Mae'r byd yn gallu dod mewn i Gymru fach trwy'r iaith Gymraeg, a dyna beth ni wedi gweld yn digwydd heddiw. Noriko, gai ddiolch yn fawr iawn am y bwyd ac yn enwedig am y croeso. Mae wedi bod yn bleser cael dod yma i'r cartref Llansannan. O, diolch yn fawr. Croeso. Amser rwan i weld rhai o'r geiriau a'r ymadroddion wnaeth y tri ddefnyddio yn ystod y gyfres. Dwi angen pers. Mae yna air Cymraeg arall am pers. O, reit. Dwi'n dweud pers, mae pobl yn dweud pers, ond gellig. Gellig. O dan. Uwchben. Yn ymyl. Gyferbyn. A. Dwi'n chwilio eog mwg. Eog mwg. Eog ydi... Eog ydi salmon. Salmon. A mwg. Mwg ydi... Smoked. Smoked, Am y ddwy ochr oes, llefn, smwg, garw, rough. Garw rough, ie. Dyna ni, dyma'r bar lawr. Ond mewn tiniau, be am y flas yna fo? Bar y lawr yn hallt. Yn hallt. Dod o'r môr. Yn dod o'r môr, wrth gwrs, gwymon. A'r egwyddor tu ôl y sŵfid yw coginio mewn dŵr sy'n ar tymheredd wedi rheoli yn fanol. Mae'n cadw'r tymheredd yn gyson. Yn gyson. Yn gyson. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r blas yma ar y gyfres ddwytha, achos ar y fwydlen yr wythnos nesaf, mae cyfres newydd o Galwch Acw, o ardal Caerdydd y tro yma. Y dysgwyr ydy Leo Garcia, sy'n ffisegydd meddygol, y medical physicist, Hywel Bufton, sy'n ddatblygydd meddalwedd, y software developer i gwmni ym Mryste, a Joella Price, sy'n nyrs gofal dwys intensive care nurse. Ac mi fydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw i siarad am y fwydlen, the menu, i siopa am fwyd, 2 fango mawr.
ac i baratoi a choginio'r pryd i gyd yn Gymraeg. Dyn ni'n arbrofi. Arbrofi? Don't care. No, well, apart from that.